Sana vazgeçeceğim ha. Yani kardeşim diye diyorum. Ve Aba o başıma gelin vay. Vay bu kadar mı kudurdu? Ecem senin hakikaten sapıklar. Gülme kız gülme. Bana niye diyor neler yapıyor? Oy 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 oy. Aşkım başka seni yap valla. Sen neden benim başıma töredin ha? Anne yapma. Demek ki bu evde kalıyormuş. Evin çocuğu. Ha. Eğitmişler bunu. Azize hemen elime gitti. Hemen Azize. Ne de kızım ne de babama ne de kızıma ne de yavruma ne de